Anɔda mɔnin egen insay wi yad. Plɛnti tins dɛn de apin. A wɔnda us nyuz egen we a go yɛri tide fɔ dis wi smɔl kɔntri wi yad. Ɛniwe, bifo a go to di waala na wi yad, lɛ a jɔs go na mi kichin ɛn chɛk mi kol rɛs. Yɛs, kol rɛs, sɔm man rili lɛk fɔ it am na mɔnin. Sɔm pipul se dɛn jɔs lɛk we di it dɔn slip. Ɔda pipul se na di karo dɛn lɛk, ɛspɛshali we dɛn kuk di sup ɔ plasas we dɛn lɛk pas ɔl. So, na dat mek wi de bring to yu dis program we wi kɔl Kol Rɛs, as wi de luk at difrɛn stori dɛn na di frɔnt pej ɛn insay di nyuspepa. So, nɔ fɔgɛt to jɔyn wi 8 a.m. Salon tɛm frɔm Mɔnde to Frayde, bot Facebook ɛn YouTube, usay wi go bring to una difrɛn gɛst dɛn we de kam ɛp fɔ tɔk bɔt di nyuspepa. Wi Yad, wi Yad, chanɛl fɔ di pipul, the voice of the voiceless. Anɔda mɔnin egen insay wi yad. Plɛnti tins dɛn de apin. A wɔnda us nyuz egen we a go yɛri tide fɔ dis wi smɔl kɔntri wi yad. Ɛniwe, bifo a go to di waala na wi yad, lɛ a jɔs go na mi kichin ɛn chɛk mi kol rɛs. Yɛs, kol rɛs, sɔm man rili lɛk fɔ it am na mɔnin. Sɔm pipul se dɛn jɔs lɛk we di it dɔn slip. Ɔda pipul se na di karo dɛn lɛk, ɛspɛshali we dɛn kuk di sup ɔ plasas we dɛn lɛk pas ɔl. So, na dat mek wi de bring to yu dis program we wi kɔl Kol Rɛs, as wi de luk at difrɛn stori dɛn na di frɔnt pej ɛn insay di nyuspepa. So, nɔ fɔgɛt to jɔyn wi 8 a.m. Salon tɛm frɔm Mɔnde to Frayde, bot Facebook ɛn YouTube, usay wi go bring to una difrɛn gɛst dɛn we de kam ɛp fɔ tɔk bɔt di nyuspepa. Wi Yad, wi Yad, chanɛl fɔ di pipul, the voice of the voiceless. Anɔda mɔnin egen insay wi yad. Plɛnti tins dɛn de apin. A wɔnda us nyuz egen we a go yɛri tide fɔ dis wi smɔl kɔntri wi yad. Ɛniwe, bifo a go to di waala na wi yad, lɛ a jɔs go na mi kichin ɛn chɛk mi kol rɛs. Yɛs, kol rɛs, sɔm man rili lɛk fɔ it am na mɔnin. Sɔm pipul se dɛn jɔs lɛk we di it dɔn slip. Ɔda pipul se na di karo dɛn lɛk, ɛspɛshali we dɛn kuk di sup ɔ plasas we dɛn lɛk pas ɔl. So, na dat mek wi de bring to yu dis program we wi kɔl Kol Rɛs, as wi de luk at difrɛn stori dɛn na di frɔnt pej ɛn insay di nyuspepa. So, nɔ fɔgɛt to jɔyn wi 8 a.m. Salon tɛm frɔm Mɔnde to Frayde, bot Facebook ɛn YouTube, usay wi go bring to una difrɛn gɛst dɛn we de kam ɛp fɔ tɔk bɔt di nyuspepa. Wi Yad, wi Yad, chanɛl fɔ di pipul, the voice of the voiceless. Anɔda mɔnin egen insay wi yad. Plɛnti tins dɛn de apin. A wɔnda us nyuz egen we a go yɛri tide fɔ dis wi smɔl kɔntri wi yad. Ɛniwe, bifo a go to di waala na wi yad, lɛ a jɔs go na mi kichin ɛn chɛk mi kol rɛs. Yɛs, kol rɛs, sɔm man rili lɛk fɔ it am na mɔnin. Sɔm pipul se dɛn jɔs lɛk we di it dɔn slip. Ɔda pipul se na di karo dɛn lɛk, ɛspɛshali we dɛn kuk di sup ɔ plasas we dɛn lɛk pas ɔl. So, na dat mek wi de bring to yu dis program we wi kɔl Kol Rɛs, as wi de luk at difrɛn stori. Good morning and welcome to another beautiful edition of a program wey wi kɔl Kol Rɛs right on Wi Yad, na YouTube and on Facebook. Wi want fɔ se thank you very much to yu we dɔn subscribe to dis wi channel. We appreciate you so much. So yu we stil de kɔnsida fɔ sɔbskrayb, wi stil want fɔ aprishiet yu so, so mɔch. Ɛn pliz, wi de aks yu fɔ lɛ yu du so, so wi go ebul fɔ rich wi em we na fɔ rich 100,000 by the end of this December. Wɛl, intrɛstin. Dis Disɛmba 2022, yɛs, wi want fɔ se, dis patikyula ia ya so, wi fɔ ebul fɔ rich da 100,000 bifo wi klɔk ova to di nɛks ia, we na 2023, we wi go se na di ilɛkshɔn ia. Wi fɔ dɔn akchuali rich di nɔmba we wi want. Wɛl, tide insay di program, Kolrɛs, a lɔt ɔf tin dɛn de we dɔn stanb bay fɔ yu, we wi go kam wach kwik kwik wan ɛn si aw wi go ebul fɔ put dɛn na pɔt, so wi go ebul fɔ ɛnjɔy di Kolrɛs siriɔs, siriɔs wan. Wɛl, wi de stat wit di difrɛn pepa dɛn we akchuali dɔn de wit wi insay di program dis mɔnin. Ɛn a want fɔ yuz dis opportunity at the top of the program fɔ se thank you very much to the producer for this program. I rili de tray fɔ put ɔl in bɛst, yu no, insay dis patikyula program fɔ mek shɔ se di program rich usay i sɔpoz fɔ rich. Ɔrayt, so wi stat wit di fɔs pepa fɔ dis mɔnin, ɛn di fɔs wan na di Nationalist newspaper we se Aki-Sawyerr pinols ECSL balloon, ɛn dɛn Chericoco is unruffled, ɛn dɛn yu gɛt Justice Minister assures free, fair election. Parliament declares war. Wɛl, dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di Nationalist newspaper fɔ dis mɔnin. Nɛks pik fɔ dis mɔnin na di Salon Focus. Salon Focus se NGC to elect national officers, ɛn dɛn yu gɛt NGC set stage for June 2023 election, ɛn egen we are stagflation. KKY speaks tough on 2023 budget. Dis ɛn ɔda wan de fɔ yu insay di Salon Focus newspaper, we apin fɔ bi a political paper, di NGC dɛn yon newspaper. Ɛn dɛn di nɛks pepa fɔ dis mɔnin na di News 24 newspaper. Di News 24 newspaper. Oke, sɔri bɔt dat. Sɔri, a de tray fɔ arenj wit wan ɔf mi gɛst. Lɛ a jɔs tek a brek kwik ɛn a de kam bak jɔs naw. Anɔda mɔnin egen insay wi yad. Plɛnti tin dɛn de apin. A wɔnda us nyuz egen wan go yɛri tide. Bɔt dis wi smɔl kɔntri wi yad. Ɛniwe, bifo a go to di waala na wi yad, lɛ a jɔs go na mi kichin ɛn chɛk mi kolrɛs. Yɛs, kolrɛs, sɔm man rili lɛk fɔ it am na mɔnin. Sɔm pipul se dɛn jɔs lɛk we di it dɔn slip. Ɔda pipul se na di karo dɛn lɛk, ɛspɛshali we dɛn kuk di sup ɔ plasas we dɛn lɛk pas ɔl. So, na dat mek wi de bring to yu dis program we wi kɔl Kolrɛs, as wi de luk at difrɛn stori dɛn na di frɔnt pej ɛn insay di nyuspepa. So, nɔ fɔgɛt to jɔyn wi 8 a.m. Salon tɛm frɔm Mɔnde to Frayde, bot Facebook ɛn YouTube, usay wi go bring to una difrɛn gɛst dɛn we de kam ɛp fɔ tɔk bɔt di nyuspepa. Wi Yad, wi Yad, channel for the people, the voice of the voiceless. Another morning. All right, welcome back and very sorry. A go kɔntinyu fɔ de gɛt sɔm brek along the way bikɔs a de tray fɔ actually monitor di gɛst dɛn fɔ kam insay at the same time. So, oke, so, lɛ a jɔs kɔntinyu wit di pepa. Di pepa we wi gɛt naw na di skrin, na di News 24 newspaper. The News 24 newspaper. Sorry about that. Sɔri, lɛ a tek a brek egen, pliz. Another morning again inside wi yad. Plɛnti tin dɛn de apin. A wɔnda us nyuz egen wi go yɛri tide. Bɔt dis wi smɔl kɔntri wi yad. Ɛniwe, bifo a go to di waala na wi yad, lɛ a jɔs go na mi kichin ɛn chɛk mi kol rɛs. Yɛs, kol rɛs, sɔm man rili lɛk fɔ it am na mɔnin. Sɔm pipul se dɛn jɔs lɛk we di it dɔn slip. Ɔda pipul se na di karo dɛn lɛk, ɛspɛshali we dɛn kuk di sup ɔ plasas we dɛn lɛk pas ɔl. So, na dat mek wi de bring to yu dis program we wi kɔl Kol Rɛs, as wi de luk at difrɛn stori dɛn na di frɔnt pej ɛn insay di nyuspepa. So, nɔ fɔgɛt to jɔyn wi 8 a.m. Salon tɛm frɔm Mɔnde to Frayde, bot Facebook ɛn YouTube, usay wi go bring to una difrɛn gɛst dɛn we de kam ɛp fɔ tɔk bɔt di nyuspepa. Wi Yard, wi Yard, channel for the people, the voice of the voiceless. Ɔrayt, dat sɛtul naw. Dat sɛtul naw. Very sorry about that one de. Dat de dɔn sɛtul naw. Oke, wi stil go. Dis News 24, ɛnitɛm a go de, a gɛt fɔ stɔp. Bɔt a op a nɔ stɔp egen na News 24. Ɔrayt, News 24 gɛt a misconception. Honorable Sidi Tunis educates ECOWAS Parliament on PR system, August 10 carnage and exposes APC crisis. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu. Wɛl, dɛn yu gɛt SLIPA organizes public and private dialogue with support from SCADeP. And again, ISLAF to get more vehicles. Dis ɛn ɔda stori de fɔ insay di News 24 fɔ dis mɔnin. Ɛn dɛn di nɛks pepa fɔ dis mɔnin na di Premier News, we se ADF approves $12.16 million grants to boost rice production and voter exhibition. ECSL commits to address issues, and then you get ACC deepens inclusivity in fight against corruption, and you get KRCSL commemorates International Human Rights Day, ɛn dɛn dis ɛn ɔda stori dɛn de fɔ yu insay dis patikyula nyuspepa we na di Premier News. Ɛn insay di nyuspepa as wɛl, yu gɛt Education Minister conclude Education Week, ɛn UNICEF present movie Valiant, ɛn dɛn ɔda stori dɛn de fɔ yu insay di pepa fɔ dis mɔnin, we na di Premier News. Ɛn di nɛks pepa na di Times nyuspepa, we se Chericoco is the solution to APC running mate. And then you get Stop Press, Bio government rub skin with Hezbollah, member of mining concession, Isham Maki implicated. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di Times nyuspepa. Of course, na di tɔp rayt, yu gɛt ACC Silvanus Blake speaks on inclusivity in corruption fight. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di Times nyuspepa. Di wan we a nɔ go lɛf egen, we dɛn se Ikmatu Lee champions women liberation through photograph. Wɛl, dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di Times nyuspepa. Di nɛks pik na di Gleaner nyuspepa. Di Gleaner nyuspepa se US Africa Leadership Summit 2022 start today. And then you get Isham Maki respond to Gleaner newspaper publication. And you get high cost of operation are adversely impinging telecommunications company. Dis ɛn ɔda stori de fɔ insay di Gleaner nyuspepa. Di nɛks pik na di Freetown Daily nyuspepa, we se former majority leader declares for APC chairman. Yu gɛt di pikchɔ of the aspirant, and then you get local government minister commission WASH facility in Bombali, and you get FCC mayor challenge ECSL over registration list. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di Freetown Post dis mɔnin, Freetown Daily, sɔri. Ɛn di nɛks pepa fɔ dis mɔnin na di New Age. New Age se NBSE and MTHE end annual education week, corruption stinks at IHPAU. And then you get Elsner Dunk donate 1,000 euro to Never Give Up Foundation. And with this vehicle, we promise to do more, First Lady tells Korean Consul. Dis ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di New Age. Ɛn di nɛks pepa fɔ dis mɔnin na di Global Times nyuspepa, we gɛt a banner headline se President Bio leaves for US Africa Leadership Summit, and you get NPSL provides lifeline support, 15,000 metric ton of petrol expected this week. And then you get Sierra Leone and Namibia rekindled ties, and you get MTHE validate post-secondary inclusive education for disabled. Dis na anɔda stori de fɔ yu insay di Global Times newspaper. Di nɛks pej fɔ dis pepa, fɔ di nɛks pik fɔ dis mɔnin na di Tribune Times newspaper, we se majority of citizens endorse equal rights for women. Yu gɛt Afrobarometer we dɛn de quote, ɛn dɛn yu gɛt NOC, Prince Sule win stage manage election, ɛn dɛn gɛt HRCSL commemorate International Human Rights Day, ɛn yu gɛt Sire Kabba clean Dovecot Market, ɛn yu gɛt International Anti-Corruption Day commemorated. Dis na anɔda stori de fɔ yu insay di Tribune newspaper. Di nɛks pepa na di Apex. Di Apex newspaper se too many lawyers, not enough jobs. Yu gɛt di pepa, di pikchɔ ɔf lɔya we dɛn dɔn kɔl to di bar. Ɛn yu gɛt $250 million for rice importation annually is unsustainable. Women end 2023 election. Dis na anɔda stori de fɔ insay di Apex newspaper. Di nɛks wan fɔ dis mɔnin na di Watch, we se in the 2022 Bank Award, UBA wins Best Bank Award, ɛn yu gɛt public engagement gives green light for tariff adjustment, ɛn yu gɛt COP and 16 days of activism, ɛn yu gɛt eight community benefit organization benefit from US Embassy's 40,000 grants. $40,000 grant. Dis na anɔda stori de fɔ insay di Watch newspaper, ɛn dɛn gɛt Auko newspaper fɔ dis mɔnin we se AG assures a free, fair election and respect for human rights. Ɛn yu gɛt NGC begins National Delegate Conference today, ɛn yu gɛt Sierra Leone and Namibia rekindle ties, ɛn yu gɛt NP saves motorists. Dis na anɔda stori de fɔ yu insay di Auko newspaper. Ɛn di nɛks pik na di Concord Times newspaper we se Namibia strengthens bilateral ties with Sierra Leone, ɛn yu gɛt Human Rights Commission commemorates International Human Rights Day, ɛn yu gɛt 16 days of activism. Gender Ministry pledges to end violence against women and girls. Native Consortium denounces proposed mobile tariff increase. Dis na anɔda stori de fɔ yu insay di Concord Times newspaper. Wɛl, na di pepa dɛn dis we wi gɛt fɔ yu insay di program dis patikyula mɔnin. Di pepa dɛn dis we wi gɛt fɔ yu insay di program dis patikyula mɔnin. Wɛl, wi dɔn gɛt wi gɛst dɛn we dɛn kam insay tide. Unfortunately, wi gɛt tu gɛst dɛn we de jɔyn wi insay di program dis mɔnin. Tu gɛst dɛn we de jɔyn wi insay di program dis mɔnin. So, of course, wi gɛt di wan we de na Zoom ɛn di ɔda wan we actually go gɛt fɔ de na WhatsApp. Bɔt fɔ naw, wi dɔn gɛt di wan we actually dɔn jɔyn wi frɔm Zoom. Wi gɛt di wan we dɔn jɔyn wi frɔm Zoom. Bɔt bifo wi kam to am, lɛ wi jɔs tek dis brek. Wi de kam bak jɔs naw. Anɔda mɔnin igen insay wi yad. Plɛnti tin dɛn de apin. A wɔnda us nyuz igen wan go yɛri tide fɔ dis wi smɔl kɔntri wi yad. Anyway, bifo a go to di wahala na wi yad, lɛ a jɔs go na mi kichin ɛn chɛk mi kol rɛs. Yɛs, kol rɛs, sɔm man rili lɛk fɔ it am na mɔnin. Sɔm pipul se dɛn jɔs lɛk we di it dɔn slip. Ɔda pipul se na di karo dɛn lɛk, ɛspɛshali we dɛn kuk di sup ɔ plasas we dɛn lɛk pas ɔl. So, na dat mek wi de bring to yu dis program we wi kɔl Kol Rɛs, as wi de luk at difrɛn stori dɛn na di frɔnt pej ɛn insay di nyuspepa. So, nɔ fɔgɛt to jɔyn wi 8 a.m. Salon tɛm frɔm Mɔnde to Frayde, bot Facebook ɛn YouTube, usay wi go bring to una difrɛn gɛst dɛn we de kam ɛp fɔ tɔk bɔt di nyuspepa. Wi Yad, wi Yad, channel for the people, the voice of the voiceless. Anɔda mɔnin igen insay wi yad. Plɛnti tin dɛn. Ɔlrayt, wɛlkɔm bak. Dis na yu program Cool Rest on YouTube and on Facebook, ɛn di chanɛl na Wi Yard. Wɛl, wi want fɔ as wɛl tɛl una plɛnti tɛnki wan mɔ tɛm to una we dɔn actually bi pat ɔf di famili mɛmba dɛn na dis patikyula platfɔm. As wi de tɔk so rayt naw, we YouTube kɔl dɛn sɔbskrayba, wi kɔl dɛn famili mɛmba, wi gɛt 62,376. Thank you very much, guys. Una rili de du wɛl, bɔt wi stil nid fɔ gɛt mɔ bikɔs wi want by the end of this December, wi fɔ rich 100,000 subscribers we wi kin kɔl famili mɛmba. Facebook, aw una de du? Thank you very much, guys. Unasɛf de du vɛri wɛl. 32,000 as wi de tray fɔ rich on to 33,000 rayt naw. So wi apreshiet una so, so mɔch. Wɛl, wi as wɛl gɛt wi chalenj we de go ɔn. Yu no se we wi kin nɔmali nɔ de tɔk bɔt difrɛn stori dɛn, wi nɔ de tɔk bɔt pɔlitiks ɛn ɔda tin dɛn nɔmɔ. Wi as wɛl de tray fɔ blɛs di layf ɔf difrɛn pipul dɛn arawnd di kɔntri fɔ mek shɔ se usay wi ebul fɔ du. Dis nɔto bɔt jɔs gɔvmɛnt, bɔt usay wi ebul fɔ du, wi kin ebul fɔ du in terms of health wise, wi kin ɛp pipul dɛn in di ɔpreshɔn ɛn ɔda tin dɛn, ɛdyukeshɔn, dɛn skul fiz, ɛn ivin awzin. Wi dɔn de tray fɔ put tin dɛn in ples fɔ mek shɔ se wi put ruf ova satin pipul dɛn. Dis na di wɔndaful jɔb we una akchuali de tray fɔ du. Ɛnitɛm we wi gɛt projɛkt ɛn kam to una, una de mek shɔ se una rispɔnd rayt frɔm dat patikyula say. Wɛl, wit di 3 years, 3 years frɔm we wi dɔn bigin ɛn put togɛda dis famili os, wi akchuali gɛt a tagɛt fɔ rez $5,000. As wi de tɔk so, wi dɔn gɛt, insay di fyu dez we wi jɔs dɔn lɔnch di projɛkt, wi dɔn gɛt $1,081. Wi stil gɛt a lɔt ɔf we fɔ go bikɔs bay di 20, wi fɔ dɔn akchuali gɛt di 5,000. Ɛn a no se una kin akchuali du am, fɔ lɛ wi akchuali du wetin ɛn wetin wi kin du. Ɛn wan tin we wi ɔlwez de prawd ɔf, we a no se na dat mek una de ɔlwez mek shɔ se una sɔpɔt di projɛkt dɛn bikɔs ɔf transparɛnsi. Ɛnibɔdi in nem, ɛniaw yu lɛk am, yu lɛk am, yu nɔ lɛk am, wi mɔs tɛl pipul ɔmɔs yu gi. At the end of the day, udat bɛnifit, wi de akchuali mek lɛ dɛn no se na dɛn pipul ya dɔn bɛnifit. Ɛn tide, wi akchuali de gi 5 milyɔn to sɔmbɔdi we wi bin prɔmis 5 milyɔn. So tide, Gɔd de blɛs am wit in yon 5 milyɔn fɔ du ɛnitin we i want fɔ du, stat ɔp a biznɛs ɔ wɔtɛva tin. So please stay tuned. Wi de kam ɔp wit da wan de tinɛt. So wi de go naw to wi gɛst dɛn fɔ dis mɔnin ɛn si aw bɛst wi kin ebul fɔ tɔk to dɛn insay di program fɔ lɛ wi rivyu di difrɛn nyuspepa dɛn we wi akchuali dɔn gɛt. Yɛs. Wɛl, tide a gɛt big man dɛn we dɔn jɔyn mi. Mi mɔt tu smɔl fɔ introdyus dɛn. Bɔt wetin a go tɛl yu, na wɔndaful pipul dɛn we akchuali dɔn jɔyn wi insay dis patikyula program. Oke, so nɔmba wan, di fɔs wan we na di vɛri fɔs tɛm dis fɔ lɛ i jɔyn wi insay di sho fɔ dis mɔnin, in nem na Prince Koka. Dis na wan kayn pɔsin we i bi fɔ se i dɔn de yuz in yon we aw i kin ebul fɔ du fɔ transfɔm layf. In other words, jɔnalist, yu no se kin akchuali du wetin dɛn ebul fɔ du, pepa ɛn pɛn, mawt ɛn di maykrofon, fɔ mek shɔ se dɛn put sɛns to pawa. Bikɔs na onli we sɛns de to pawa, wi go ebul fɔ gɛt di bɛta Salon. At times, wi kin bi kritikal. At times, wi kin jɔs go na di ɔda say we yu nɔ de ɛkspɛkt. Bɔt jɔnalist, nɔto wetin yu want fɔ lɛ dɛn tɔk, na wetin dɛn fil se dɛn kin tɔk. Wɛlkɔm to di program fɔ di fɔs tɛm fɔ jɔyn wi. Thank you very much. Wɛlkɔm. Thank you. Thank you. And of course, wi gɛt di ɔda wan, Salty. Nɔto di fɔs tɛm dis fɔ lɛ i jɔyn wi insay dis program. Wɛl, insɛf dɔn de du in yon. In fakt, we dɛn se kɔrɔpshɔn biznɛs, di jɔnalist dɛn we dɔn de tinap se, kɔrɔpshɔn, wi de fɛt am, dis na nɔmba wan. In fakt, wi dɔn si usay at the end of the day, wi yɛri ɛn wi si usay dɛn kidnap am at the end of the day bikɔs ɔf stori dɛn we i akchuali de tray fɔ pɔshu ɛn si aw bɛst i kin ebul fɔ put tin dɛn in ples. Bɔt nɔtwistandin dat, i dɔn de tray fɔ du in bɛst ɛn mek shɔ se tin dɛn de go ɔn aw i sɔpoz fɔ go. Insɛf dɔn jɔyn wi insay di program dis mɔnin fɔ lɛ wi tɔk bɔt difrɛn ishu dɛn we dɔn kam ɔp. Salty, good morning and welcome to this edition of Cool Rest. Gud mɔnin, mi brɔda Sengbe Pierre. Thanks for having me this morning. Good morning to the wonderful listeners and viewers of this so important program we Wi Yard gɛt we dɛn de kɔl Cool Rest. Wi rili apreshiet una fɔ una kɔnsan dɛn ɛn una de patronayz wit dis wɔndaful steshɔn ya we de du so wɛl for the people of this country. Thanks for having me. Wi tɛnk yu tu fɔ we yu tek yu bizi tɛm fɔ kam jɔyn wi insay di program. Oke, a stat wit di wan we jɔyn wi fɔ di vɛri fɔs tɛm, ɛn a de stat wit di difrɛn pepa dɛn. Lɛ a jɔs rid dis wan we a gɛt. Di fɔs pepa we a go akchuali tek insay di program dis mɔnin. Let me just go back to di pepa dɛn ɛn si aw wi kin stat wit. I will start with the Nationalist. No, a tink sɔntɛm dɛn kin se charity begins at home. So wetin dat de simply min, i min se wi go tek di wan dɛn we wi akchuali gɛt insay di program dis mɔnin. So a de stat wit di Times newspaper. So a bin akchuali want fɔ stat wit di wan we jɔyn wi fɔ di fɔs tɛm, bɔt stil a kin akchuali aks am dis kwɛstyɔn frɔm di Times newspaper. So I will start with you, Prince. Wi si di Times newspaper gɛt a very big banner headline in red, ɛn dɛn se, "Chericoco is the solution to APC running mate." What do you make up of this headline from the Times newspaper as a journalist? Oke, wi gɛt fɔ de fes wit dis kayn sityueshɔn wit di, yeah, yes, please, go ahead. Sɔntin Oke, yu gɛt mi? A se sɔntin na wan ɔf di solid journalists Salon gɛt na dis kɔntri ya. Oke. Ɛn we yu si i pul a stori, the story is well researched always, and it's very informative. So a tink se not just the headline, the headline is good, bɔt sɔntin na very, very responsible journalist we Salon de bɛnifit frɔm, ɛn wan ɔf di pipul we very informative, very well researched stori dɛn i de prizɛnt. So I stand with the headline, that the headline, not just the headline, but when you read the story, you will get the information quite clearly. But let me look at this thing. You know, Chericoco is the solution to APC running mate. Wi gɛt a lɔt ɔf pipul dɛn. Way Chericoco? Way yu fil se Chericoco fɔ stand awt? As a journalist we dɔn de wach at di difrɛn pipul dɛn. Of course, wi no se Chericoco na bin di running mate for the 2018 election together with Samura Kamara. But so in this case, way yu tink se Chericoco stil na di solution, whereas yu gɛt ɔda pipul dɛn we kin bi bɛtɛ chɔys? Dɛn se na onli we yu gi chans to ɔda pipul, yu go ebul fɔ no wetin dɛn gɛt insay. Nɔ, Chericoco na outstanding guy. I very well au fait with what's happening in Sierra Leone. I dɔn de lid na di palimɛnt. I dɔn lid APC na palimɛnt. I dɔn tek ishu dɛn, ɛn i dɔn dil wit di ishu dɛn responsibly and evocatively. Ɛn i ɔlwez stand fɔ tɔk fɔ di pipul dɛn, di we we sɔm pipul dɛn nɔ ɛva fɛn, Sierra Leoneans nɔ ɛva kɔmplen wit di riprizɛnteshɔn na palimɛnt. And so far, we dɛn ivin du di Commission of Inquiry, his name was not mentioned, he was not identified. So a tink se he's not blemished. So i dɔn acquit insɛf extremely well fɔ mek i kɔntinyu fɔ riprizɛnt da pati de. So, i nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit dis, bɔt a lɔt ɔf pipul dɛn de se, as i de so rayt naw, insay di kayn pɔlitiks we wi gɛt na di kɔntri rayt naw, akɔdin to pipul, Chericoco dɔn de sɛl awt to di ruling gɔvmɛnt. Wɛl, a yɛri dat yɛstade, bɔt nɔto Chericoco in nem. Dɛn jɔs se sɔm pipul dɛn within the APC government, de kɔlɛkt mɔni frɔm Gentoo particularly fɔ mek dɛn sɛl awt. A yɛri dat yɛstade frɔm anɔda well responsible journalist. Bɔt egen, na hearsay, na rumour. Fɔ mek a kɔnfam dat, a nid fɔ go ɛn aks wan ɔ tu kwɛstyɔn, tray to fɛn awt udat de du dat. Yu no, a gɛt fɔ gɛt pruf fɔ mek a kɔnfam dat. So a nɔ no. A nɔ go fɔ aksɛpt dat se ɔ se out of this program ya, a kɔnvins ɛnibɔdi that it's true that Chericoco de sɛl awt. Bɔt a dɔn yɛri Chernor frɔm Africanist Press dɔn pɔynt finga at Chericoco. Egen, Chernor nɔ sho wi, i nɔ gi wi no evidence. Wi bin dɔn kwɛstyɔn dat sɛf. There was no evidence. I jɔs put na Africanist Press dat Chericoco de undermine APC, Chericoco na sɛl awt. Bɔt no evidence, lɛk i kin pul dɛn documentary evidence fɔ kɔnfam se yɛs, kɔrɔpshɔn de tek ples. So egen, a nɔ go fɔ, yu no, fɔ sit biɛn dat kayn ɔf accusation until a gɛt mi yon pruf. A go lɛf pipul dɛn wet fɔ lɛ dɛn gɛt di pruf. Ɔlwez, i nays fɔ gɛt pruf, bikɔs yu gɛt pruf, i de gi kɔnfidɛns. Oke, so lɛ a ol yu de ɛn kam wit di ɔtɔ ɔf dis patikyula stori, we na Salti frɔm di Times newspaper. Salti, a stil go wit di banner headline. Lɛ a projɛkt am egen fɔ pipul fɔ si am. Yu no, di banner headline egen frɔm di Times newspaper se, "Chericoco is the solution to APC running mate crisis." Come in, tell me about this story. Wetin influence dis stori? Well, this is an opinion piece we mi rayt. Ah, I like the word, opinion. Fine. No, it's an opinion piece mi rayt as a media person. Okay. Jɔs lɛk aw Mr. Coker de tɔk. Mr. Coker is one of the renowned media practitioners we mi sɛf rɛspɛkt. So a bin de ɛkspɛkt yusɛf fɔ du di sem kayn tin. Yɛs, he's one of the renowned media practitioners dɛn we a rɛspɛkt na dis kɔntri. There are times we wi kin compare notes on investigative journalism stories dɛn. A rimɛmba wan ɔ tu stories we a bin pɔblish about the Minister of Transport and Aviation, we dɛn bin go tif da $240,000 na in os. Mr. Coker sɛf bin du a very good investigation on that story, ɛn wi bin gɛt similar angle we wi bin rivil awt. Ɛn ivin ɔp to di tɛm we di minista in wɛf go CID fɔ go chenj di stetmɛnt bak, se na di mɔni nɔ bin rich $240,000 bikɔs dɛn bin no se na ɔfɛns according to the Bank of Sierra Leone Act fɔ kip mɔni lɛkɛ dat na yu akawnt, na yu os. So dɛn bin go chenj di stetmɛnt leta fɔ witdrɔ da stetmɛnt de ɛn bring ɔda wan. A bin gɛt fɔ ɛkspoz di minista in wɛf bak. So leta i bin go tɔk se nɔto 240,000, na $40,000. Naw a se ivin if i chenj, aw yu go chenj di stetmɛnt na 40,000? Di Bank of Sierra Leone Act se yu nɔ fɔ kip mɔ dan $10,000 na yu os. So stil leta, dɛn nɔ bin ebul gɛt justification as to why. So Mr. Coker bin tek ɔp da ishu de as wɛl. So i nɔ rili izi, di we aw wi de go abawt investigation na dis kɔntri. There are times yu de go tru di ad ɛn fas rud, bɔt lɛ yu gɛt infɔmeshɔn, i nɔ kin rili izi, brɔda. So naw lɛ a kam to mi opinion piece on Chericoco. We vɛri impɔtant fɔ lɛ wi no. Yɛs, yɛs, we are journalists, ɛn wi ɔl no se jɔnalist, yu nɔ de spik yu maynd. Yu de spik di maynd ɔf di pipul. Ɛni midia pɔsin, yu de no se wetin wi de du as ɛditorial, wetin wi de du as commentary, these are concerns of people dɛn. Yɛs. We sɔntɛm yu go tɔk to, yu gɛt diverse opinion, you seek the opinion of people, you listen to different side, ɛn dɛn yu gɛt dɛm, dɛn yu de tray fɔ sidɔm, yu bil ɔp a story about it. Na so most ɔf aw pipul de rayt ɛditorial, rayt commentary, rayt opinion piece. These are how journalists de operate. On the issue of Chericoco, why a disayd fɔ se is the solution to APC running mate crisis. Naw, wi ɔl no se di APC frɔm 2018, we dɛn lɔs da 2018 ilɛkshɔn, di APC dɔn de gɛt so many problems, infightings out there, infightings, so many areas dɛn dɔn de gɛt challenges aw fɔ put di pati togɛda. Ɛn di fɔma prɛsidɛnshal kandidet, we na Dr. Samura Kamara, wi no se i bin go wit Chericoco. Ɛn Chericoco, wi ɔl no we di APC lɔs 2018 ilɛkshɔn, is the current opposition leader in the House of Sierra Leone Parliament. Ɛn i dɔn de provayd da kayn lidaship we pipul want fɔ si. Wi dɔn de si there are so many bills or agreements we dis kɔrɛnt gɔvmɛnt dɔn tray fɔ put in ples, we dɛn kin want swept under the carpet. Wi de si di APC de rayz ɔp agens dat. Ɛn Chericoco kin tɛl in man dɛn, dɛn de walk out of Parliament. Dɛn nɔ de gi dɛn sɔpɔt to satin ɔf dɛn bil dɛn. Ɛn dis na di rol ɔf ɛni opposition leader we de na di House of Parliament, we yu go tek fɔ riprizɛnt yu pipul dɛn ɛn riprizɛnt di kɔntri at large. So wi dɔn de si dɛn de ple dɛn rol dɛn de. Ivin awtsayd Sierra Leone Parliament ɛn wetin i dɔn de du na di ECOWAS Parliament, if di ECOWAS de diskɔs ɛni ishu we gɛt fɔ du wit Sierra Leone, na di lida ɔf di ECOWAS, ɔf di Sierra Leone Parliament de prizɛnt dat. And who is the leader we kin tek Sierra, we kin go on ECOWAS Parliament? Na Chericoco. So yu de si se i gɛt gret rol dɛn we i de ple towards the dispensation of democracy and as well. Opinion piece, according to you. Dis na an opinion piece. Sins yu dɔn mek mɛnshɔn ɔf di ECOWAS Parliament, lɛ wi go stret ɛn tɔch a bit abawt da ishu de na di ECOWAS Parliament. Wi fɛn ɔt se, akɔdin to wetin wi ɔndastand, di Honourable Chericoco bin actually prizɛnt a kes to di ECOWAS, ɛn dɛn wi si usay di gɔvmɛnt bin go mek dɛn pozishɔn ɔn dat de. Bɔt mi we sidɔm ya, lɛk plɛnti ɔda pipul, bin de luk fɔwɔd fɔ si usay di gɔvmɛnt de mek dɛn yon prizɛnteshɔn, di ɔpozishɔn fɔ de de. And interestingly, the leader of the delegation na Honourable Chericoco wit fo ɔda wan dɛn, we inklud tu SLPP, tu APC ɛn wan indipɛndɛnt kandidet. Bɔt wi fɛn ɔt se nɔn ɔf dɛn nɔ bin prɛzɛnt in that particular presentation de of the Salon report. And that raised a lot of, you know, you know, a lot of, you know what, tins dɛn frɔm pipul dɛn, inkludin mi, we aks se, usay Chericoco bin de? Bikɔs if yu lisin to Honourable Shaka Musa Sama, bin se dɛn bin sɔpoz fɔ de de, if dɛn want fɔ mek kɔmɛnt, dɛn fɔ mek kɔmɛnt. So, ɛn dis dɔn mek plɛnti pipul de rez sɔm kɔnsan naw ɔn da sem tin we Africanist Press bin de pɔynt finga pan Chericoco se i dɔn sɛl awt. So naw tɛl wi, in your opinion, we yu dɔn rayt, Chericoco na di sɔlushɔn to APC running mate crisis. So naw, wetin yu go kɔmɛnt ɔn dis we gɛt fɔ du wit di very important national issue? Well, there are certain cases, lɛk wetin Shaka Sama bin tɔk, i bin mek sɛns ɛn i gɛt a very strong, valid point. Bɔt ɛni jɔnalist bin dɔn tek in tɛm fɔ aks Chericoco way i nɔ bin de de. Lɛ dɛn gɛt in opiniɔn why. So a kin aks yu dis kwɛstyɔn bak? No, well, wet. A go stil want fɔ aks yu. A no se yu na jɔnalist, yu lɛk asking question, bɔt ya na mi de aks. So in the case of this particular one, yu no, a go aks a kwɛstyɔn ɛn tɛl yu se Chericoco, in most cases, kin kam awt na di midia ɛn tɔk wɛn i gɛt intrɛst fɔ tɔk ɔn issues, nɔto wɛn di midia gɛt intrɛst ɔn issue. Well, on the other hand, we yu rid bɔt lidaship, dɛn de tɛl yu se di lida na di las pɔsin we kin tɔk. Lida nɔ de jɔs grap ɛn tɔk so nɔmɔ. Oke, so ivin wɛn a lot of allegation de arawnd am? No, wɛl, lidas nɔ de jɔs grap ɛn tɔk lɛk dat. Oke, yu gɛt pɔynt. Go ahead. Yɛs, yɛs. Lidas nɔ de jɔs grap ɛn tɔk lɛk dat. Lidas kin ɔlwez bi di las pɔsin fɔ tɔk. I kin gɛt pipul dɛn we kin sɔrawnd am we dɛn kin ebul fɔ spik ɔn in yon pozishɔn. Oke. Bɔt in kin bi di las pɔsin fɔ tɔk. Yɛs, ɛgzaktli. Di mɔ rizin way a nɔ wan delve into that issue. Oke. Bɔt dis opinion piece we mi du, a luk at the angle of aw dis very man we pipul, bikɔs if yu wach ɔn soshal midia, wi de si infighting bɔt people want to be presidential candidates in APC, and people want to be running mates in APC. And the same thing bin de go on at the SLPP when President Julius Maada Bio was in opposition at the time. Exactly. There were people we de sho dɛn intrɛst. Ɛn sɔm pipul, dɛn nɔ de sho dɛn intrɛst bikɔs dɛn want to be what they want to be, but just because they want to be recognized, so that in an event the party comes to power, they will be given a lucrative position, yɛs, i go bɛnifit dɛn and their families. Exactly. But let's take a look at Chericoco. You look at Chericoco, he's a grassroots politician. He's somebody we ivin di yut dɛn kin access at any time. Oke. He's a grassroots politician. Ɛn dis na man we is well known na di western eria, na di nɔt, even to the southern, the eastern part of the country. Na sɔmbɔdi we, as yu kɔl in nem, politician within the APC, dɛn sabi am, and even within the SLPP, dɛn no am. Ɛn yu no se pɔlitiks in Africa and Sierra Leone, to be specific, is about recognition and sɔmbɔdi we yu no. And the politics of interest is a pɔsin we yu no. Ɛn dis na sɔmbɔdi we i de ɛp pati pipul dɛn, as according to interviews dɛn ɛn kɔmɛnt dɛn we de gɛt. So we a stat di program, a actually kam ɛn se, yu no, jɔnalist, nɔto wetin pipul want dɛn fɔ jɔs tɔk, bɔt na wetin dɛn fil se na di rayt tin. So dat go egen to lidaship. Bɔt a ol yu de ɛn kam wit Prince egen insay. Prince, a go want fɔ yu kɔmɛnt ɔn dis ECOWAS issue bikɔs a dɔn yɛri yu frɔm Salti. Lɛ a jɔs yɛri yu frɔm yusɛf ɔn dis ECOWAS and the Chericoco issue. A tink se fɔ mi, Chericoco du wetin, i ple di rol we i fɔ ple as a lida, opozishɔn lida na palimɛnt. Di man ebul fɔ articulate the issues and present the issues to ECOWAS. The problem is not Chericoco. I think the issue lies with ECOWAS, ECOWAS authority. ECOWAS, to an extent, is like, for me, a toothless bulldog. Dɛn nɔ ebul fɔ dil wit di issues dɛn we de afɛkt di kɔmyuniti mɛmba. For instance, take this as a corollary to the PR system. ECOWAS, most of di pipul dɛn we tɔk frɔm Liberia, frɔm Ghana, di MPs dɛn ɔ riprizɛntativ dɛn we tɔk di ɔda de, we dɛn de aks dɛn. Yu go si se dɛn nɔ au fait wit di issue, dɛn nɔ au fait wit dɛn nɔ no bɔt Section 38 na Sierra Leone. So yu go bak to Chericoco, i dɔn prizɛnt di issue as i no di issue fit in ɛn ɔndastand di issue, aw i de afɛkt Sierra Leoneans, aw i de afɛkt di political parties dɛn. I dɔn prizɛnt am to di ECOWAS. ECOWAS, dɛn nɔ ebul fɔ dil wit di issue. Wi jɔs de lisin to di ruling party, na so di mata dɔn dɔn. So a nɔ tink se na Chericoco na in na di issue. Di issue na di authority we nɔ Yɛ, na of the Salone delegation. Yɛs, yɛs. So yu si, so na part and parcel of the system, but at the same time, i stand out fɔ mek i de prizɛnt issues dɛm. We i dɔn prizɛnt the issue, a shɔ se to an extent, maybe yu cannot talk to am. I'm sure he was or is disenchanted by the outcome. So i jɔs, i dɔn put in kes, i lɛf am. Na so if it's a disenchantment, i nɔ ebul fɔ du more than that. Oke. Wetin i fɔ du, i du am, i prizɛnt di kes to ECOWAS, fɔ dɛn explore di issue. Dɛn nɔ explore di issue. So i dɔn saful. Na so mi si am o. All right, so I think wi go lɛf dis patikyula issue naw. Salti, I'll give 30 seconds since na yu rayz dis pis. Yu no, if, for example, as a journalist, yu gɛt a strɔng tin we yu de prizɛnt on Chericoco in 30 seconds, wetin yu go se? Wɛl, wan, lɛk wetin a tɛl yu, wetin a tray fɔ ɛksplen. Dis na man we de provayd sɔpɔt to ivin di APC yut dɛm, mɛmba, di pati ɔfis. If yu tɔk to pipul, ɛn these are things we dɛn de tɛl yu. Frɔm we di APC lɔs pawa, dɛn se i constantly de provayd sɔpɔt to di pati ɔfis, tek kia of di ɔfis, feeding and so many things dɛm. Ɛn nɔto dat de nɔmɔ, i nɔ stɔp de. I de du in yon corporate social responsibilities dɛm as a member of parliament, we i de ɛp to in yon constituency ɛn in constituents dɛm, ɛn ivin to pati mɛmba dɛm. Ɛn yu de si se i de go beyond the role as a member of parliament fɔ du certain tins dɛm we ivin sɔm members of parliament nɔ go du fɔ dɛn pati. Oke. So yu de luk at dis kayn pɔsin, se, way yu wan chenj dis pɔsin ahead of an electioneering period? Way yu wan chenj am? Oke. Ɛn fɔ naw, yu de si dis man dɔn go tru intimidation in the hands of the current government. I dɔn gɛt tru so many molestation. In fact, ivin in yon pati, dɛn de kɔs am, molest am. Bɔt i nɔ stil giv ɔp. I kɔntinyu fɔ gɛt da kɔrej fɔ push tins dɛn go bifo. Ɛn if di ECOWAS Parliament de gɛt ɛni issue we gɛt fɔ du wit Sierra Leone, udat yu ɛkspɛkt se de prizɛnt am? Na di lida of the ECOWAS delegation, we de kɔmɔt frɔm Sierra Leone Parliament. Oke, ɛn so Chericoco, na in na di onli pɔsin we de prizɛnt dɛn pepa dɛn de, we de mek dɛn de diskɔs Sierra Leone issue na di ECOWAS Parliament. So, back and forth, i gɛt in role we i dɔn de ple as sɔmbɔdi we very vibrant in the House of Parliament. But also, di ɔda issues dɛm we a de bring ɔp se na di solution to APC running mate crisis. Chericoco is a Fula by tribe. And if you check to the census of the Sierra Leone census dɛm we dɛn dɔn de kɔndɔkt of late, dɛn de tɛl yu se di Fula, dɛn de highly gain popularity na di kɔntri. It's about the third largest tribe now. And the Oke, so yu dɔn tɔk bɔt ɔl of the good parts of Chericoco. Nɔ, wet, wet, wet. Yu jɔs alaw mi mek a jɔs. Yɛ, yu bin jɔs gɛt 30 sɛkɔn fɔ wi muv to ɔda issue. Oke, wɛl, nɔ, bikɔs a bin jɔs wan finish di eria dɛn. Go ahead, go ahead. I'll still give you another 30 seconds. Yɛs. Ɛn di Fula, yu de si se di Fula, they are very influential naw na dis kɔntri, highly educated. Yu gɛt Fulas dɛn we ol enviable position na dis kɔntri. And these people are business-oriented people as well. Dɛn gɛt di mɔni, dɛn gɛt wɛlt. And in the 2018 election, yu si se way di Fula bin tek di disizhɔn fɔ vot fɔ di SLPP, dɛn luk at di ej bitwin Chericoco ɛn Julde. Ɛn di Fula na pipul we gɛt rɛspɛkt fɔ ɛlda. So, bɔt dɛn dɔn si se di SLPP dɔn disapɔynt dɛm. Dɛn dɔn disapɔynt dɛm. Oke. So naw di Fula go prifa fɔ lɛ di APC tek pawa, provided dɛn yon pikin we na Chernor Bah. So yu dɔn du fɔ kɔnfam dis yu stetmɛnt, wetin yu gɛt fɔ bak ɔp am? Wetin yu gɛt fɔ bak ɔp fɔ se dɛn go prifa fɔ vot fɔ, lɛk, Chericoco in the APC than any other one? Wɛl, na mek initially wetin a tɛl yu, a tɛl yu se wetin jɔnalist de rayt, commentary, opinion piece and editorial. These are things we yu de gɛda frɔm pipul. Oke. Jɔnalist nɔ jɔs grap sidɔm rayt o. Ɔrayt. Yu de tɔk, yu go kɔl lɔya, yu go kɔl tribal head, yu go kɔl politician, yu go kɔl civil society, yu go kɔl ɔda key actors dɛm. Se, aw yu si dis issue? Wetin yu yɛri bɔt dis? Aw yu ɔndastand dis issue? Na based on wetin dɛn de gi yu, dɛn feedback. A go fɛn anɔda de. A go fɛn anɔda de fɔ kwɛstyɔn dis, bɔt fɔ dis wan, na yu rayt yu pis, so a go lɛ i bi fɔ, ɔ lɛ i bi ɔlide. Naw, bikɔs if wi want fɔ tɔk bɔt am, wi go tek di wan ol program ɛn wi nɔ muv to ɛni ɔda issue. Anyway, lɛ a tek dis opportunity fɔ muv to anɔda issue, ɛn a go tek di Gleaner newspaper. Di Gleaner newspaper ɛn di Global Times gɛt tu bana stori dɛm we similar. Interesting. And then the Gleaner newspaper se US Africa Leadership Summit 2022 starts today. And then if I can move to the Global Times newspaper, se President Bio leaves for US Africa Leadership Summit. So please, I'll start with Prince. Dis na a very big platform for the country. Yeah, bɔt wetin possibly wi go de go diskɔs yanda? Fɔ mi, a tink, a nɔ rili no wetin na di bɛnifit fɔ dis UN summit fɔ Africa. A nɔ no wetin na Joe Biden. A nɔ no wetin Joe Biden gɛt up in sleeve. Di Americans always, we dɛn gi yu sɔntin, dɛn de tek tu mɔ. Dɛn de gi yu sɔntin wit di rayt, dɛn de tek sɔntin wit di lɛft an as wɛl. Oke. Dat na American dɛn ploy. Dɛn na colonialist, dɛn na capitalist, dɛn na imperialist. So yu gɛt, bɔt a nɔ de tɔk am in terms of revolutionary. A de tɔk am in terms of history, wetin wi no. Bɔt a tink se Lɛ mek wi gɛt an informed point, sɔntin naw. Interestingly, a jɔs barge on ɛn si dis tin we a tink se i go bi of interest to ɔl of wi we de lisin to ɛn wi we de discuss. Dis na di schedule of the program. In other words, the itinerary for the day, yu no, fɔ di program. I de stat Tuesday, the 13th, we na tide, ɛn dɛn yu de gɛt Wednesday, yu gɛt Thursday, we na depart, afta dɛn du ɛvritin, dɛn dɛn de depart on the 16th, yɛ, we na Frayde. So lɛ a tɛl yu sɔntin vɛri impɔtant we na speculate, lɛk Saliu se, opinion counts for journalists. So lɛ a tɛl yu wetin mi tink, usay a fil se wi go feature. Wi gɛt Thursday, for example, we dɛn se Africa of good governance, democracy, respect for human rights, justice, and the rule of law. A tink wi kin feature in dat. Yɛs, a go bi api if yu bring mi kam in bikɔs a gɛt views dɛn fɔ express. Yɛs, yɛs. Na yu bin de go on, so kɔntinyu, kɔntinyu. In line with this UN Africa Summit, fɔ mi, a tink se Sierra Leone angle, President Bio in delegation angle, na fɔ, bikɔs Joe Biden dɔn tɔk se i want fɔ ɛp, i want fɔ mek AU gɛt a seat na di non-permanent Security Council. Nɔto so? So, ɛn Bio, a no se dis, di Pa Oba gɔvmɛnt ɔ di SLPP gɔvmɛnt ɔ di Bio delegation bin dɔn bigin fɔ agitate. Yɛs, fɔ push fɔ da seat de, yɛs. So a tink se dis jɔs kind of like meet in objective, ɛn a shɔ se i go go wit mɔ verve, mɔ clarity fɔ justify in angle we bin dɔn bigin fɔ aks fɔ bifo, ɔ we di gɔvmɛnt of Sierra Leone dɔn bigin fɔ aks fɔ bifo. So maybe on that side, Sierra Leone go ple a major, significant role pan di summit. Bɔt aside frɔm dat, a nɔ no wetin ɛls wi go gɛt pas. Maybe wi go lɛk fɔ mek wi MCC compact go tru. Wi yuz as opportunity egen fɔ highlight wi anti-corruption pas 79 ɛn corruption ɛn So in dis discussion, wi jɔs de tray fɔ speculate of wetin go gɛt fɔ apin. So a basically de luk at dis vɛri key eria na ya, we lɛk yu, jɔs lɛk mi as wɛl, de fil se wi kin bi feature in dis eria, the area of good governance, democracy, respect for human rights, justice and the rule of law. I feature, ɛn interestingly, dɛn de kam wit dis on Thursday, the 15th of December, we na day 3 of the summit. Ɛn i de apin arawnd 11:15 to 1:15. So wi go gɛt fɔ si ɛn yɛri wetin exactly wi prɛsidɛnt go gɛt fɔ se na da patikyula summit de. Bɔt if na dis eria wi gɛt fɔ gɛt presentation, wetin yu tink se could be the possible tins dɛn we wi go present? Naw wi dɔn si di UN seat we wi de push fɔ, that is one. But what about if wi fɔ present ɛnitin on dis? On dis issue we a tɔk abawt, so good governance, democracy, respect for human rights, and justice and rule of law, Prince. Se Prɛsidɛnt Bio go tɔk se in na trailblazer fɔ human rights bikɔs i dɔn revoke di death penalty. I dɔn revoke di libel and seditious law fɔ journalists, ɛn i go se, i go put in an ɔp ɛn se throughout dis ia, no journalist na Sierra Leone dɔn go Pademba Road. So i go want fɔ bring that up again. That's the argument I'm making, that if we continue point, that's not just for in gɔvmɛnt, bɔt na fɔ in gɔvmɛnt economic standing and for winning that MCC, because the MCC latch on good governance, on democracy, on human rights. Yu si, ɛn da eria de, i nɔ skɔ ay on human rights. So ivin do i dɔn du ɔl dɛn gud tin dɛn ya so, i nɔ skɔ ay on human rights pan di MCC yet. So maybe na sɔntin we i go want fɔ elucidate ɛn articulate egen, se, luk, na mi na di onli wan na West Africa rayt naw we dɔn du dɛn tin dɛn ya so. Na mi na di wan, in fact, na Sub-Saharan Africa we de lid dɛn kayn tin dɛn ya so. So maybe bay da tɛm de we wi de lisin to wetin di summit go de kam ɔp wit, a shɔ se i go synchronize wit sɔm of di arguments. So lɛ mi aks yu dis kwɛstyɔn egen. Yu no, in di las gɔvmɛnt, Dɛn bin de se wi ikɔnɔmi na bin di fastest growing economy. Bɔt nɔto bin sikrit se i bin mɔ vizibul na pepa dan in reality. So naw go bak to dis tin. Most ɔf di tin dɛn we dɛn dɔn put in ples, wi si se dɛn mɔ vizibul. Wi go into a lot of things. I akchuali de du satin tin dɛn, bɔt dɛn mɔ vizibul na pepa dan wetin de apin in real life. Oke, sins wi de gɛt prɔblɛm wit di kɔnɛkshɔn, Salty, a kam wit yu insay. Wetin yu pɔsibul tink se go, oke, i dɔn kam bak. Prince dɔn kam bak. Sal, ol ɔn. Yɛs, Prince. Wetin yu pɔsibul se, wetin yu fil se di reality to that of the paperwork? Wɛl, in di las gɔvmɛnt, we dɛn se na bin di fastest growing economy, nɔto bin ɔndasetmɛnt, na bin di fakt. Ɛn a tink pipul dɛn go kɔmpia, dɛn wan we gɛt ɛkspiriɛns ɔ we gɛt gud mɛmri go kɔmpia ɛn se, during dat las gɔvmɛnt de, mɔni bin de, pipul nɔ bin de sɔfa financially. Pɛtrol nɔ bin de disapia na pɛtrol steshɔn dɛn rɛgyulali. Prays ɔf tarif fɔ ilɛktrisiti nɔ bin de go ɔp uncontrollably, whilst ilɛktrisiti nɔ de sɔplay, nɔ commensurate. So a lot of things, ɛn bag rɛs bin stebul. Naw bag rɛs de go ɔp ɛvri de. So if you look right across transport, yɛstade a tek bayk fɔ kɔmɔt na wan shɔt jɔni frɔm tennis court fɔ go ɔp bay, usay dis ples nem sɛf egen? Bay Orange, Old School. Di man go chaj mi 5,000, we a kin pe 2,000 insay kɛkɛ. Insay di bayk na bin 3,000. Kɛkɛ na 2,000. We na less than, like, 500 mita. Yɛs, bɔt yu no, so yu kin si se di ikɔnɔmi rayt naw, i dɔn blo ɔp. Di ikɔnɔmi rayt naw, i de beyond life support machine. It's just too much. It's just too much ɛvri kɔna. A nɔ no wetin mek dat de apin, bikɔs yu de yɛri dɛn gɛt IMF lon, yu de yɛri dɛn de gɛt World Bank mɔni continuously frɔm 2018 May, ɛn dɛn dɛn gɛt dat fɔs 50 million we dɛn se na fɔ di ɔyl refinery. So continuously frɔm dat tɛm, dɛn dɔn gɛt lɔt, lɔt ɔf mɔni. So usay dɛn mɔni de go naw? Bikɔs wi de stil de pe dɛt fɔ dɛn mɔni dɛn de. Bikɔs rili, if wi de tek lon, wi gɛt fɔ de pe di dɛt. Dɛn gɛt fɔ put kɔndishɔn dɛn fɔ di dɛt. A shɔ se na in de mek wi de gɛt dis kayn sɔfarin we mek wi ikɔnɔmi nɔ de gro. Dɛn mi las tɛm bifo di coronavirus, IMF se Sierra Leone ikɔnɔmi go gro bay 3.2%. Dɛn naw IMF de se Sierra Leone ikɔnɔmi go sɔfa siriɔsli bay 2023. So IMF dɔn rivyu dɛn fokast. Dɛn dɔn luk se Sierra Leone economy is performing very badly. Dɛn dɔn rivyu se nɔ, wi nɔ tink so na ikɔnɔmi go de pafɔm wɛl bay nɛks ia. So Sierra Leone government needs to do something. I don't know. Compared to APC government, APC government probably again, dɛn nɔ bin de wit fri ɛdyukeshɔn. Dɛn nɔ bin chuz fɔ du di ɛyapɔt. Mebi dɛn go se, mi nɔ no wetin egen we SLPP de du naw. Bikɔs dat CLSG, dat ilɛktrisiti provishɔn, da wan bin dɔn sayn bay APC. So na di sem tin, na gɔvmɛnt in continuity. So a nɔ no wetin SLPP de du mɔch, mɔch mɔ we go mek wi ikɔnɔmi sɔfa so. Mebi Salty go gɛt an aydia. Bɔt dis na mi ɔbzaveshɔn from the journalistic point of view that SLPP nɔ du mɔch so far. If you look at it on paper, there has not been much that they've done. Not much. And their money is not in circulation. They printed new money. The new money they printed, there are no coins. No coins available. So what is it? Wi nɔ gɛt no kɔyns. We di kɔyns dɛn? Di mɔni bak egen o, dɛn bin se dɛn go dɔn phase out the old leones. Naw dɛn se nɛks ia Mach. So yu kin si flip-flopping back and forth. Ɛn dat na di nɔmba 3 det we dɛn de tɔk bɔt so naw. Yɛ, na Mach dɛn se go phase out. Naw egen, naw wi nɔ no if dat go apin. Bikɔs na di nɔmba 3 tin dɛn de tɛl wi se i de phase out. I nɔ de phase out at ɔl. Yu si, dɛn Lungi Bridge, dɛn chenj dɛn maynd. Se wi nɔ se egen. Na wi bin se wi nɔ se egen. So wetin na di big projɛkt apat frɔm Hands Off Our Girls, we na pat ɔf di gɔvmɛnt in pɔlisi, ɛn di free quality education. Ɛn ivin di free quality education, na strit a tinap dɛn dez de, na Dworzak. Wan pikin kɔmɔt, i de kray, de go, about 10 or 11 years, I think about 9 or 10 years old pikin. A stɔp am. A se, "Wetin na yu prɔblɛm?" I se, "Dɛn drɛb." A se, "Fɔ wetin?" I se, "Fɔ 10 leones." A se, "Wetin 10 leones fɔ?" I se, "Fɔ pe fɔ Krismas." So naw a gi am af di mɔni, bikɔs a nɔ bin gɛt chenj. A jɔs gi am af di mɔni. A se, "Go bak na skul." A de wet na ya so. 20 minit, a nɔ si i kam bak. So a assume dat dɛn dɔn tek da af mɔni. So we na di fri kwaliti ɛdyukeshɔn? I nɔ fri. Yu si? So a tink se na mɔ, a go kɔl am na veneer, lɛk we yu gɛt yu tebul, yu wud tebul, yu de put kɔlɔ pent pan am, mek i luk fayn na di yay. Bɔt we yu opin am, di kɔbɔd dɔn brok, di shɛlf dɛn ɔl dɔn fɔdɔm, fɔdɔm. Na dat mi si de apin rayt naw. Wi nid fɔ du sɔntin abawt it. Di gɔvmɛnt nid fɔ du sɔntin abawt it. Nɔ jɔs de tɔk, tɔk, tɔk ɛn blɔf se wi dɔn du dis. Di tin we dɛn de tɔk mɔ na frɔm infɔmeshɔn we de se wi dɔn kansul ɔ revoke di libel, sedition law. Wi dɔn kansul death penalty. Dɛn na di onli crucial ɛn critical bills dɛn we mi go se dɔn ɛp di kɔntri image. Na di kɔntri image i de ɛp, bɔt nɔto di kɔntri developmentally. Bikɔs di kɔntris dɛn de, Amɛrika de kil pipul ɛn di gɔvmɛnt de kil pipul ɛvri de fɔ kraym we dɛn kɔmit, ɛn dɛn na prizin dɛn injɛkt dɛn. So i nɔ de chenj divɛlɔpmɛnt. Na image, na morals. Ɔrayt. So bɔt wi fɔ du sɔntin fɔ di ikɔnɔmi. Oke. Yɛs, sa. So lɛ a kam wit Saliu insay. Saliu, yusɛf, yu kɔmɛnt ɔn dis patikyula US Africa, yu no, sɔmit. Wi si Prɛsidɛnt Bio de bi wan ɔf di spika dɛn, we dɛn silɛkt am fɔ bi wan ɔf di spika. It's a very good opportunity for Sierra Leone. It's a very good opportunity for Sierra Leone. Hello? Yɛ, wi de, yu de layv. Yeah, I say it's a very good opportunity for Sierra Leone, but it all depends on wetin Sierra Leone go gɛt fɔ sho as na wi yon investment opportunities to the world or from the United States of America or from other parts of the world go kam fɔ tap into na wi yon kɔntri. Bikɔs di US Africa Investment Summit na a globally recognized summit we i de bring am biznɛs nɛtwɔk across Africa, we originate frɔm difrɛn eria dɛn. So in this essence, Sierra Leone gɛt an opportunity fɔ showcase wi investment opportunities dɛn, we investors go luk ɛn se, "Oh, let's come to Sierra Leone and invest. Let's come to Sierra Leone and invest." But on the other hand, do we have the investment opportunity we investors de luk awt fɔ? These are the questions we gɛt fɔ aks wisɛf as citizens of this country. One of the investment opportunities we investors de ɔlwez luk awt fɔ, wan, na electricity. Bikɔs investors nɔ de kam na a kɔntri we nɔ gɛt constant electricity. Do we have constant electricity in Sierra Leone? Yu gɛt fɔ aks da kwɛstyɔn de. Two, good roads. Do we have good roads in Sierra Leone? Yu gɛt fɔ aks da kwɛstyɔn de. The laws of Sierra Leone. Are the laws of Sierra Leone protecting investors? Yu gɛt fɔ luk into those bikɔs dan de yon de kam judiciary. Yu ɔndastand? Dɛn, health. Yu gɛt fɔ luk at health. Yu ɔndastand? These are all factors dɛn we investors de luk fɔ bifo dɛn de kam na a kɔntri fɔ du wan investment. Oke, naw wi dɔn si se Sierra Leone dɔn go, di prɛsidɛnt dɔn go yanda, i dɔn go riprizɛnt wi, ɛn i gɛt fɔ tray fɔ du a presentation we go lɛ insɛf bring investor we go kam na di kɔntri. Now let's look into the 4 years governance of President Julius Maada Bio. How many investors dɔn kam? How many conferences, international conferences President Bio nɔ dɔn atɛnd? How many conferences President Bio nɔ dɔn ol na dis kɔntri? How many i nɔ dɔn ol na London? How many i nɔ dɔn atɛnd? We ɔl na fɔ bring investor. Wetin na di impact of all those conferences to Sierra Leone economy? Wi nɔ si natin. Wi si di kɔnfrɛns na London, we President Bio tek so many delegations ɛn kɛr dɛn go, ɛn wi nɔ si investors kɔmɔt frɔm London fɔ kam invɛst. Wi si di kɔnfrɛns na Ghana, we President Bio tek delegation frɔm Sierra Leone ɛn go na Ghana, wi nɔ si investors dɛn kam fɔ kam invɛst. Dubai. And yet still, wi de, yes, and so many. Naw, Aliu Sengbe Pierre, yu go aks yusɛf, why are investors not coming to Sierra Leone to invest? One, a kin gi rizin. When this government take power in 2018, there was an article we a rayt about the political economy. There is a British economist, I don fɔgɛt in nem. A rid wan of in presentations dɛn, we i rayt bɔt di political economy. The political economy is when a system de kam in transition. There are laws we yu gɛt in di kɔntri. Some of those laws, yu de tray fɔ bi soften on them fɔ ɛnkɔrej investment. Bɔt wi gɛt a situation in 2018, Aliyu, we dis gɔvmɛnt tek pawa, dɛn go afta di biznɛs pipul. Ɛn udat dɛn de rɔn Sierra Leone economy? Na di biznɛs sɛktɔ. Na di biznɛs pipul de rɔn Sierra Leone economy. During the days of the APC, wi si mɔ business opportunities and investment we mek di economy of the country, dɛn tɛl yu se wi na bi one of the fastest growing economy. And during those days, yu nɔ go deny the fact, because there was opportunities here at the time when the APC was in power. We have London Mining, we have African Minerals, we have Addax. We have so many companies in operation at the time. And us, and who are subcontractors, dɛn ɔl dɛn bin de. And we see a situation wherein Sierra Leone at that time creates more billionaires than in the country than so many times, than any year. You check the history. Wi gɛt mɔ millionaires, millionaires and billionaires during those periods when African Minerals, London Mining, Addax and others were in operation. Take for instance, like di pipul we de in governance tide, we na sɔm ɔf dɛn na ministers, a nɔ go nem dɛn. Dɛn de wok at di institution dɛn de. Na dɛn de mek di mɔni. Na dɛn gɛt di mɔni. Sɔm na ministers de lɛk finance, we ivin finance the coming to power of the SLPP when President Bio was in opposition. So this tells you there were so many opportunities during those days when the APC was in power than today when the SLPP is in governance. And ask me the reason why some of these businesses dɛn, wi si se there is a collapse in so many businesses. Naw, we dis gɔvmɛnt kam into pawa in 2018, dɛn luk at pipul we du biznɛs to di previous government as enemies. Luk at the enemies in the sense, yu bigin fɔ go afta biznɛs sɛktɔ. Yu tek pipul dɛn we du kɔntrakt to gɔvmɛnt, we gɔvmɛnt awɔd kɔntrakt, tek dɛn fɔ bi kɔrɔpt without doing any better investigation. Lɔk sɔm pipul na CID, tek sɔm go na di kɔrej fɔ du investment, fɔ invɛst in di kɔntri egen we dis gɔvmɛnt kam. Ɛn wi si se so many businesses dɛn fold up. Merani has been in operation. Ɛn wi si as wɛl usay dɛn tek sɔm ɔda biznɛs dɛn go kɔt, usay dɛn so de diskɔrej ɔda, yu no, big kɔmpani dɛn nɔ fɔ kam. Exactly. Merani has been in operation for over 50 years. But when this government come, Merani fold up. Cold storage, you name them. So many opportunities dɛn we bin de, dɛn fold up as a result of issues dɛn. Naw, we gɛt fɔ du wit di factors we gɛt fɔ du wit taxes, bikɔs we dis gɔvmɛnt kam, dɛn se dɛn fɔ jɛnaret taks ɛn dɛn fɔ go afta taks. Ɛn di biznɛs pipul, dis na tin we a dɔn tɔk na redio ɛn tɛlivishɔn. There is no country na di wɔl we di biznɛsman want pe ful taks. No biznɛsman na di wɔl want pe ful taks. Yu gɛt fɔ gɛt dɛn tax holiday. Yu gɛt fɔ gɛt concession, incentives dɛn we go mek dɛn biznɛs trive. Bikɔs ɛni biznɛsman we se i de pe kɔmplit taks, i nɔ go ɛmplɔy pipul dɛn we i fɔ ɛmplɔy. I nɔ go kriet di ɛmplɔymɛnt we i fɔ kriet. Ɛn di gɔvmɛnt nɔ de in di pozishɔn fɔ ɛmplɔy majɔriti. Di ɛmplɔymɛnt ɔpɔtyuniti, na di prayvet sɛktɔ, na dɛn de kriet am. So at the end of the day, most of the challenges dɛn we wi gɛt tide lɛk tide, na as a result of the policies of the government. Take for instance, a tɛl pipul dɛn, di APC mit di dɔla about 300,000, 300 and something thousand when Ernest Bai Koroma took over in 2007. Ɛn dɛn lɛf di dɔla at 700 leones, 700,000 leones. Yeah, 750. Which tells you from 2007 to 2018. Is it 2018, eh? Yeah. When Ernest Koroma left power. Is it 2007 to 2018? Yes, please. I tek di dɔla, i mit di dɔla at 300 and something thousand. I lɛf at 700,000. In 10 years, the only difference is about 400. Is that not so? Please, yes. And in 5 years of President Julius Maada Bio, i mit di dɔla 700. 750,000, ɛn naw i dɔn go 1 million. Yɛs, within, 1,850,000. Ɛn we di dɔla bigin de go, I said it on AYV that even the father of economics, we na Adam Smith, i nɔ go ebul bring dɔŋ di sityueshɔn igen fɔ bi ɔnda kɔntrol, bikɔs di gɔvmɛnt dɔn fel fɔ bring policies we fɔ harmonize di investment na di kɔntri, we fɔ mek di dɔla fɔ bi stable. Bɔt yu tek within 5 years, dɔla rayz frɔm 700 to too close to 2 million. So if dis gɔvmɛnt de fɔ 10 years, dɛn dɔla go go 4 million, $400, $400. So yu de si, so where are the investment opportunities we President Bio go sho to international community se Sierra Leone is open for investment? Naw, a actually fil se a lot of tins dɛn de fɔ tɔk, bɔt if wi want fɔ tɔk ɔl, electricity. If wi want fɔ tɔk ɔl, honestly, wi nɔ go dɔn di program de tide, ɛn a no se. Oke, wet, wet, Ali, wet. Oke, no prɔblɛm. Sengbe Pierre, wet. Yɛs, a tɔk ɔf electricity. No investor nɔ de kam na a kɔntri we nɔ gɛt constant electricity. Correct. Bikɔs wan, if yu wan kam wit manufacturing industry, you have to make sure there is 24-hour electricity. Ali, Sengbe Pierre, go to East Africa and see the investment opportunities we de na dɛn kɔntri dɛn de. Go to Kenya, go to Rwanda, go to Tanzania. Yu go rializ se 60 to 70% ɔf wetin dɛn de consume, na dɛn kɔntri dɛn de mek am. Investors biliv fɔ kam in those countries than in wi yon kɔntri. Ɛn President Bio bin tɔk ɔf an opportunity we fɔ link in di Lungi Bridge, fɔ bil di Lungi Bridge we fɔ link Lungi ɛn Freetown. There are investors we nɔ biliv yu flay 24 hours on air fɔ kam Sierra Leone, we yu kɔmɔt Asia, yu go de 2 dez de flay, yu kam Sierra Leone. Dɛn as yu rich na Lungi Airport, yu flay bak frɔm airport, yu ɔndastand, ɛ, fɔ kam na di city of Freetown. Ɔ yu pas tru a bot, fɔ lɛ yu kam na di siti. Sɔm investors jɔs biliv se we yu dɔn tek flight fɔ lɛk 24 hours ɔ 14 hours flight, yu dɔn kam, yu gɛt a rayt naw fɔ kam na di siti. And wherein the opportunity of the bridge we President Bio bin prɔmis fɔ link Lungi ɛn Freetown, if i bin kam to wan in these 4 years, i fɔ dɔn create more investment opportunities as well. But on the other hand, there was another opportunity of the Mamamai Airport, we na bin a better option. We na bin a better option. Bɔt di gɔvmɛnt se di las gɔvmɛnt bin gɛt bad kɔntrak we dɛn sayn ɛn dɛn fɔ west plɛnti mɔni. Nɔ, lisin. Nɔ, a disagree. A chalenj Mohamed Elba na AYV on that. Wi gɛt, in any opportunity, wi gɛt what is called scale of preference in economics. The most pressing needs at the top and the least pressing needs at the bottom. Oke, naw the most pressing needs at the top at the time we dis gɔvmɛnt kam, dɛn bin se dɛn want fɔ link di Lungi International Airport. Ɛn fɔ link am, di brij we dɛn fɔ kɔnstrɔkt, i fɔ bi abawt $2.1 billion. But there was an existing project at the time we dɛn kam, we na i fɔ kɔst di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone $315 million, we wi de gɛt a new city and a new airport, we na Mamamah. Bɔt dis gɔvmɛnt luk at dat wan, dɛn se bikɔs nɔto dɛn gɛt am, nɔto dɛn sayn am, dɛn kansul da projɛkt fɔ go rɛnovet Lungi International Airport fɔ $270 million. $270 million. According to dɛm, i nɔ de kɔst dɛm ɛnitin. Bɔt lɛk a se nɔmɔ, if wi want fɔ tɔk abawt, wetin a go tray fɔ du fɔ yu, Salty, a go tray fɔ bring yu kam in one of the night program fɔ lɛ wi tɔk abawt dis, yɛ? Bikɔs if wi rili want fɔ tɔk abawt am, wi nɔ go dɔn. Bɔt a want fɔ drayv una a bit frɔm de ɛn de, ɛn alaw una fɔ jɔs bi, lɛ dis bi una las wɔd dɛn, bikɔs wi dɔn actually rich on top of the time. Yu gɛt sɔmtin fɔ go du, ɛn Mista Prince Coker sɛf gɛt sɔmtin fɔ du. Bɔt a aks una tu difrɛn ishu dɛn we go bi una las diskɔshɔn. Prince, di ɛdlayn fɔ dis wan na di AG assures Sierra Leoneans se wi go gɛt free and fair election. Dat na fɔ yu. Ɛn Salty, wi as wɛl want fɔ tɔk. Ɛn da wan we a de tɔk abawt so, na i kɔmɔt frɔm di Awoko nyuspepa, Mista Prince, we basically de tɔk abawt free and fair. The Attorney General assures Sierra Leoneans se dɛn go gɛt free and fair election. So lɛ a tek yu frɔm dat de fɔs. Ɛn dɛn Salty, wi go kam tɔk abawt, yu no, di eria we a kin ɔlwez tɔk se na da say de yu want fɔ de tɔk abawt mɔ, we gɛt fɔ du wit kɔrɔpshɔn biznɛs. So a de kam wit yu na da eria de, fɔ lɛ wi tɔk abawt da ishu dɛn de kwik kwik wan. Bɔt yɛ, we gɛt fɔ du wit kɔrɔpshɔn we de stink na di IHP. Wi si usay dɛn se $2 million from January to March, the Ministry of Health lost bɔt ova $200 million out of bad, yu no, procurement and other things dɛn we dɛn de du dɛn wɔkshɔp dɛn, mek fud, nɔ mek fud. So, bɔt lɛ a tek Mista Coker fɔs. Di ilɛkshɔn, free and fair election, the Attorney General assured Sierra Leoneans. Wetin yu tink abawt di ilɛkshɔn ahead? ɛn wit wetin di Attorney General se. Oke, whilst wi, yu gɛt mi, sa? Oke, wi de gɛt chalenj ya wit am. Oke, yu de gɛt mi naw, sa? Yɛs. Yɛ, a dɔn kam bak, yɛs. Oke. A se i go bi fayn, wɛl ɛn gud fɔ dis kɔntri, in imej, ɛn fɔ in sense of peace and stability, fɔ lɛ wi ɛnjɔy ɔ gɛt free and fair election. Bɔt mi kwɛstyɔn is, di we we tins dɔn stat ɔlrɛdi, so i dɔn bigin kriet sense of instability, sense of doubt, sense of worry, sense of anxiety already. Di ECSL nem dɛn de na di rɛjista, na di votas rɛjista, we dɔn disapia. Pipul dɔn bigin kɔmplen se dɛn nem dɛn nɔ apia na di list. So na fɔs na ishu da wan de. Tu, di meyɔ dɔn sɛn a lɛta to di electoral chief, Mr. Konneh, fɔ rimaynd am dat pipul dɛn we dɛn dɔn pul out of the list, we dɛn kwɛstyɔn dɛn birth certificate, se di kɔlɔ nɔ mach. Dɛn pipul dɛn de ɔlrɛdi, dɛn dɔn disenfranchised. Ɛn di pipul dɛn we na bona fide Sierra Leoneans de. You cannot say a Sierra Leonean, dis nɔto waytman. Dis nɔto a foreigner. Na Sierra Leonean, born and bred. Mebi i kɔmɔt frɔm sɔm rural eria we pipul dɛn, ɔl di pipul dɛn, ova 100 years, na de dɛn kɔmɔt. Naw yu se di pipul dɛn de, dɛn birth certificate dɛn questionable, knowing very well that war bin dɔn kam. I dɔn distroy pipul dɛn homes and their properties. Dɛn di NCRA o, di birth and death ples o, ɛvritin dishevel. If yu go de fɔ gɛt sɔntin, na batul fɔ go ɔp ɛn dɔŋ, ɔp ɛn dɔŋ, ɔp ɛn dɔŋ. Nɔto ɔlman ebul fɔ go da batul de. Ɛvride yu de go fɔ go fɛt fɔ gɛt yu documentation kɔrɛkt. So dɛn yu gɛt fɔ go rɛjista. Yu go wet fɔ birth and death fɔ gɛt di satifiket 3 months later, we di rɛjistreshɔn de dɔn in 2 weeks time. Yu go go fɔwɔd ɛn bring wetin yu gɛt. Dɛn se dɛn nɔ want am. A tink se that's not right. So di kɔnsan fɔ free and fair election dɔn bigin fɔ kriet dawt. So instead of giving us assurance, dɛn fɔ put tin dɛn in ples rather than talking. ECSL fɔ mek shɔ se dɛn put tin dɛn in ples dan dɛn de kam tɔk tɔk ɛn ɛksplen ɛksplen bɔku to wi. Bikɔs i dɔn mek di ilɛkshɔns, di electioneering process nɔ credible. Ɛn i nɔ jɔs fɔ bi fri, i nɔ jɔs fɔ bi fair, bɔt i fɔ ɔlso bi credible. A tink se na di wɔd we wi nɔ de yuz, di credibility dɔn de at stake at this moment. Bikɔs pipul dɛn dɔn bigin kɔmplen, pipul dɛn dɔn bigin fɔ vɛks ɔlrɛdi. Yu nɔ nid dat. Na yu citizenry. Dɛn fɔ bi at peace, fɔ go du sɔm simpul tin lɛk rɛjistreshɔn. Simpul tin fɔ go vot. Naw yu nem nɔ de na di list. Thousands of names dɔn misin from the list. And most of the names dɛn we wi de yɛri se dɔn misin, na eria dɛn we ɔpozishɔn dɛn gɛt dominance. So i dɔn kriet kwɛstyɔns. Se wet, na ɛni process of rigging want fɔ apin? Wetin mek dis mi nem nɔ fɔ de? Pipul dɛn go tɛl, pipul dɛn go mek rumour, ɛn i nɔ go kriet, i nɔ go bɔn fayn pikin, bikɔs pipul dɛn go bigin fɔ wɔri. We mi nem nɔ fɔ de? So a tink se ECSL, di onus de ɔn dɛn fɔ mek dɛn fɛn a we fɔ rizɔlv di nem issues dɛn de. Ɔlso, di Attorney General kin tɔk, bɔt ECSL na in gɛt di bren fɔ mek dɛn mek shɔ se dis ilɛkshɔn bi free, fair and credible. I de kɔmɔt frɔm ECSL, nɔto frɔm di Attorney General. ECSL, dɛn gɛt fɔ du a lot, lot, a lot of work. Lɛ wi lɛf di PR system fɔs. Di besik tin dɛn nɔ de in ples. First of all, dɛn se, according to section 38A fɔ di PR, di election voters list fɔ dɔn de bifo 6 months, which means i fɔ de bifo the 24th of this month. Naw, tide di 13th. Wi gɛt few more days, 24th. Dɛn go dɔn gɛt da list, dɛn go dɔn gɛt da list de prepared. If da list nɔ prepared, my friend, dat na issue fɔ du wit free and fair and credible election. Bikɔs if dɛn mek am afta da de de, i dɔn afɛkt di kɔnstityushɔn. Ɛn i dɔn afɛkt pipul dɛn rayt. All right. Rɛgyuleshɔn dɛn ɔl de fɔ de in crisis. I fɔ de bifo di 24th ɔ ɔn dat de, if i out of the window. Thank you very much. So lɛ mi go ova to Salti. A bin de aks yu bɔt di issue of corruption, we go bi di las issue we wi go tɔk bɔt insay di program dis mɔnin. Yɛs, Sengbe Pierre. The issue of corruption, hello? The Ministry of Health and Sanitation, the HIV and AIDS Secretariat, over $2 million we dɛn se out of just trenin, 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 dɛn mismanej da patikyula mɔni de. So, kam ɔn, wetin yu tink bɔt dat? Bikɔs akɔdin to dis pepa, we na di New Age se corruption stinks at IHPAU, dɛn gɛt di Minister of Health in pikchɔ. Sengbe Pierre, mi, a nɔ sɔprayz bɔt kɔrɔpshɔn na dis kɔntri. Ɛn di Ministry of Health and Sanitation, one of the most corrupt ministries so far. Ɛn wetin a de tɔk so, a go tɔk am wit evidence back. A investigate an issue we gɛt fɔ du wit a projɛkt we dɛn kɔl am donor sɔmtin ɔfis. Ɛn di jɛntulman we bin de ed dat projɛkt is one of the, na di SLPP women's leader in yon brɔda. Would you imagine? And that gentleman, his stepdaddy, is an adviser to the current president. The gentleman, according to the investigations that we uncover, involved in so many corruption to the extent that os dɛn we dɛn de rɛnt fɔ medical doctors we de kɔmɔt frɔm Nigeria, we gɔvmɛnt de pe mɔni. Some of dɛn houses dɛn de na ghost house dɛn lɛk dis. And there is a report to that effect, ɛn dɛn nɔ ebul tek ɛni akshɔn agens dat. Ɛn dat gɛt fɔ du wit di tɛm we di corona bin de, we dɛn bin gɛt fɔrin dɔktɔ dɛn we kam. Yɛs, as I speak. Ɛn dɛn de ivin du, and the project is ongoing. Wi de gɛt fɔrin dɔktɔ we kin kam fɔ asist, gɛt Nigerians, ivin wɛn di Cuban dɔktɔ dɛn bin kam. Ɛn dis jɛntulman ivin tek gɔvmɛnt prɔpati de gi to chɔch, ɛn we na a jɛnɛretɔ. Di ɔda wan, i tek am gi wan ɔspitul we di wan we gɛt di ɔspitul na in gɛlfrɛn. Dis ɛvidɛns dɛn ɔl wi gɛt dɛn, wi pɔblish dɛn na nyuspepa. And to be your surprise, wɛn wi rɛdi fɔ tek ɔp dis ishu, wi kɔntakt dis jɛntulman, even with respect of the evidence dɛn we de na wi pɔsɛshɔn. I se i nɔ gɛt tɛm fɔ tɔk to wi on idleness. In bizi de ɔn ɔda tin dɛn. Wɛn a bin pɔblish dis stori, dis jɛntulman yuz di ɔfis ɔf di CID fɔ intimidet mi. Se aw mi go pɔblish stori bɔt am and all the rest of it. Even though these things are facts, a pɔblish di ɛvidɛns. And at the end of the day, dɛn ivin yuz pipul dɛn frɔm difrɛn angul fɔ kam tɔk, dɛn lɛf di ishu and all the rest of it. Ɛn dis mata de na ACC as a de tɛl yu. Ɛn naw mi intɛlijɛns we a gɛt na ACC, jɔs bikɔs ɔf di man in kɔnɛkshɔn na di gɔvmɛnt, bikɔs wɛn a du dis pɔblikeshɔn, di donɔ dɛn, dɛn rez kɔnsan ɔn di ɔfis. Di Minister of Health sɔspɛnd am. I se fɔ sɔspɛnd di man. Bɔt as a de tɛl yu naw, dis man, within that short period, i dɔn bil a os we i opin 2 weeks ago bay we gɛt fɔ pɔblish da os. I bil a os we da os de, ivin fɔ pe di kɔntraktɔ, wan ɔf di veyikul we na gɔvmɛnt veyikul, na in i gi di kɔntraktɔ, we i nɔ pe di kɔntraktɔ. Wi gɛt all those evidence and facts in our possession. Wan ɔf di veyikul we dis yɔŋ man yuz fɔ opin di os, na we fɔ pe di kɔntraktɔ, we i bin gɛt fɔ gi di kɔntraktɔ abawt 17 milyɔn. Na a gɔvmɛnt veyikul na in i gi to di kɔntraktɔ. Ɛn di os dɛn we gɔvmɛnt de pe fɔ, some of those houses are ghost houses. Wi gɛt ivin a chɛk we sɔmbɔdi i rayt, i mek dɛn rayt a chɛk ɔf wan ɔf in bɔbɔ in nem fɔ go risiv mɔni na bank. We dis bɔbɔ kam, dɛn pe am. Ɔmɔs i gi di bɔbɔ 1 milyɔn, we di mɔni na abawt 100 milyɔn. Ɛn dis na rɛnt dɛn we gɔvmɛnt de pe o frɔm di consolidated fund for these houses. Ɛn di pipul lɛk dis, wi gɛt dɛn, dɛn de ol pozishɔn. Ɛn naw di ACC de pan whitewash di ripɔt fɔ rilis a ripɔt se dɛn nɔ fɛn kɔrɔpshɔn agens dis man. Could you imagine? Sɔmbɔdi we tek gɔvmɛnt mɔni, i tek am, i yuz am di we we i wan yuz am. Di os dɛn we i se dɛn de bil fɔ gɔvmɛnt, dɛn de rɛnt for doctors. Doctors were not using these houses, and some of these were ghost houses. And that person, all these evidence are there. There is an audit report we ɔnda Ben Kaifala, dɛn de tray fɔ whitewash di tin naw, fɔ klin dis man. Wɛl, wi go chɛk ɔp di ɔfis. So a fɛn ɔt se most ɔf di tin dɛn we yu de blo wisul ɔn, Ben Kaifala nɔ de tek am wit siriɔsnɛs. Yɛ, bikɔs Ben Kaifala in yon ACC kɔmishɔn, i de onli fɛt kɔrɔpshɔn awtsayd dis gɔvmɛnt. I nɔ de fɛt kɔrɔpshɔn within dis gɔvmɛnt. Tek fɔ instans, most ɔf di pipul we Ben Kaifala bin ol we i tek pawa, we i se fɔ pe mɔni, na pipul dɛn na di priviɔs gɔvmɛnt. Na pipul dɛn na di priviɔs gɔvmɛnt. I du am te di fɔma ACC ambasadɔ, di fɔma US ambasadɔ in Sierra Leone, we na Mary Brewah, dɛnsɛf tek notis, i blo ɔn. I se no, if the ACC want to fight corruption, the ACC want to be seen fighting corruption, they should look inwards, not outwards. So ivin we Maria, we na di fɔma US ambasadɔ, tek not ɔf dis, bɔt wi ivin si dɛn de du, no, dɛn de du vɛri wɛl in di fɛt agens kɔrɔpshɔn na di US ɛn dɛn skɔkad. Yɛs. Lɛ mi tɛl yu sɔntin. Di las tɛm a tɛl yu se doz ripɔt, dɛn de pe fɔ rayt dɛn ripɔt dɛn, mi brɔda. Wi no pipul dɛn we dɛn de yuz, we dis gɔvmɛnt de yuz na di UN sistɛm ɛn na di intanashɔnal ɔganayzeshɔn dɛn fɔ whitewash ripɔt fɔ dɛn. Wi no, ɛn vɛri sun wi go bigin ɛkspoz dɛn pipul dɛn. Wi no pipul dɛn we dɛn de yuz, we dɛn de pe, na mɔni dɛn de yuz. Aliyu, mi ɛn yu no se if things are rosy na dis kɔntri, the Sierra Leoneans at home, dɛn de fil am. Yu de fil di impakt. Yu nɔ go tɛl mi se dis gɔvmɛnt de skɔ gols on health, we di health fasiliti na dis kɔntri vɛri po. Yu nɔ go tɛl mi se dis gɔvmɛnt de skɔ gols on kɔrɔpshɔn we mi ɛn yu no se dis gɔvmɛnt nɔ de fɛt kɔrɔpshɔn to di we aw dɛn fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. Di las tɛm a tɛl una se wi si ɔnda di priviɔs gɔvmɛnt, ministers were sent to Pademba Prison. Ministers under the previous government were prosecuted. Head of department and agency, NRA, they were prosecuted under the previous government. Even though later they appeal, and some of them win their appeal, but precedents were set under the previous government than under this current government in the fight against corruption. So mi nɔ si mɔch we dis gɔvmɛnt go prizɛnt se dɛn de fɛt kɔrɔpshɔn. Bikɔs in the area of fighting corruption, if dis gɔvmɛnt wan skɔ maks in fighting corruption, there was an issue we gɛt fɔ du wit di First Lady of Sierra Leone. Nɔbɔdi nɔ tɔk fɔ di First Lady. Na in tɔk se i nɔ wan de tek gɔvmɛnt mɔni, i nɔ de yuz gɔvmɛnt. Ɛn ɔl dis ripɔt kam ɛn ɛkspoz am se i bin de tek gɔvmɛnt mɔni, i bin de yuz gɔvmɛnt mɔni. BBC uman we Fofana go intavyu am fɔ lɛ i gɛt insay. I tɔk se initially di First Lady bin dɔn tɔk se na soshal midia se ivin to di First Ladies dɛn we in bin host frɔm difrɛn kɔntri, na in pe dɛn air ticket, na in akɔmɔdet dɛn, na in du dis. Bɔt we i go na BBC, she was very mindful of her words. I nɔ tɔk se na in pe dɛn air ticket o, bikɔs ɛn ivin sɛn am se ɛnitin we no, lɛ dɛn go to di ɔfis ɔf di prɛsidɛnt. Yɛ, bikɔs i no se if i yuz dat, if i mek sɔch stetmɛnt na BBC, dɛn First Lady dɛn de yɛri. So she was very mindful of her words, ɔf wetin i tɛl Umaru Fofana on that. Ɛn we Umaru gɛt dis ishu ɔf di First Lady, nɔbɔdi frɔm di ɔfis ɔf di prɛsidɛnt bin ebul fɔ tɔk. Ɛn wi bin de ɛkspɛkt di prɛsidɛnt at that time, being that yu wɛf dɔn invɔlv in gɔvmɛnt faynansis we i nɔ ebul akawnt fɔ. As wetin i fɔ dɔn du, tek di nɛsisɛri akshɔn, lɛ di ACC ol yu wɛf rispɔnsibul. Yɛ, bɔt wi si usay di prɛsidɛnt kam ɛn difɛnd in wɛf pɔblikli, se in wɛf dɔn. I difɛnd in wɛf, yɛs, pɔblikli. Yɛ. Se in wɛf we in sabi nɔ de tek 1 pɛni. Ivin we there is an audit report we ɛkspoz yu wɛf. Ɛn i se in wɛf dɔn akawnt fɔ dat, ivin we ɔdit ripɔt se nɔto tru. Ivin we an audit report, then there is an audit report we ɛkspoz we yu wɛf de du procurement of chairs ɛvri ia. Yu de procurement tu tɛm in di ia fɔ chairs. Saliu. Procurement chairs ɔ furniture dɛn na yu ɔfis tu tɛm in a year with just a wan gren kɔmpni. Salti, a nɔ kin lɛk, a ɔnɛstli nɔ kin lɛk fɔ tɔk. Yu nɔ ebul tek am ɔp. A ɔnɛstli nɔ ebul tek am ɔp. Bɔt di prɔblɛm we wi gɛt na dis kɔntri, Sengeh Pierre, di momɛnt yu bigin fɔ ɛkspoz sɔm ɔf dis tin dɛn, dɛn tek yu fɔ bi a tagɛt. Dɛn go go afta yu layf, go afta yu famili, ɛn dis is di prɔblɛm we mek sɔm ɔf wi de fred fɔ spik awt. Dis na di prɔblɛm. Yu no, yu so mɔch gɛt pashɔn bɔt kɔrɔpshɔn biznɛs we mek a nɔ kin want fɔ tɔch yu, bikɔs ɛnitɛm yu tɔch yu, yu de kawnt di ishu dɛn wan bay wan. So a want fɔ tek dis ɔpɔtyuniti fɔ tɛl yu se yu gɛt fɔ jɔyn wi na wan ɔf di nayt program dɛn we yu gɛt inɔf tɛm fɔ tɔk bɔt am. So, on that note, a go tɔn di spika ya. On that note, a want fɔ tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki fɔ una jɔyn mi tide insay di program. Wi sɔpoz fɔ du 1 awa, bɔt wi dɔn nak 1 awa 23 minit. So, bɔt yɛs. A want fɔ tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki fɔ una jɔyn mi insay di program dis mɔnin, Mista Prince. Sɔmtin de we a want fɔ aks, we a kin ɔlwez aks pipul dɛn, inkludin Saliu, a bin de aks am di las tɛm, bɔt a nɔ aks yu. Di program nem Kol Rɛs. Wɛn las yu it kol rɛs? Mi, a it kol rɛs yɛstade o. Oke, so uswan na di bɛst plasas ɔ sup we yu kin lɛk pan kol rɛs? Wɛl, na granat sup na a go wit yɛstade. So uswan we yu lɛk? Na granat sup yu go wit yɛstade, bɔt di bɛst we yu go se, if dɛn se yu want fɔ it kol rɛs, se yɛs, wetin na di ɔpshɔn we yu gɛt? Di bɛst we yu want? Nɔ, a ɛnjɔy am o. A lɛk am. A lɛk am. A ɛnjɔy am bikɔs di fish bin nays. I bin rili, rili nays. Tɛl mi se yu nɔ lɛf Krao at ɔl. A gɛt af fɔ dis mɔnin as wɛl. Ɔrayt, naw wi si se di granat sup, yu akchuali pruv am dis mɔnin fɔ wi insay di program. Thank you very much. Wi aprishiet una tɛm, ɛn wi op fɔ de gɛt una wan wan tɛm insay di program fɔ lɛ wi de tɔk. Wi no se una gɛt bizi shɛdyul, bɔt at di sem tɛm, una tayt ɔp una shɛdyul fɔ mek una ebul fɔ tɔk to wi. Aprishiet una. Thank you very, very much. Bɔt sɔmtin we a fɔgɛt fɔ aks. Mebi a du mistek, ɛn na di bad pat ɔf mi wok we a du so. So na Prince Coker, na frɔm us nyuspepa, sa? Na Whispers nyuspepa. O. The Whispers. Yɛs, wi tek am insay di program dis mɔnin. Whispers is one of the good papers in this country. Yu de rid Whispers. Saliu, a de invɛstiget yu ɛn Prince Coker. Nɔ, nɔ, nɔ invɛstiget nɔmɔ. Way a de fala Prince Coker in pepa? Prince Coker de du investigative journalism. Fɔ ɛnitin we i rayt, i de invɛstiget. Wat? Di go de gɛt dat pepa de. Yɛs, fɔ ɛnitin we yu si i de rayt. Yɛstade, wi gɛt am yɛstade. I de invɛstiget. Wi gɛt am yɛstade. Na investigative journalism i de du. He's doing complete investigative journalism. Most of his stories are well sourced. Go de tray fɔ gɛt in pepa. Nɔ, wi gɛt am yɛstade. Una bin pɔblish yɛstade, rayt? Yeah, wi de du very good editorial as well. Una pul pepa yɛstade, rayt? A bin dɔn si am. A si di pepa. A tink na yɛstade. Nɔ, na Frayde wi pul, bɔt nɔto yɛstade, na Frayde wi de kɔmɔt. Oke, wi nɛks edishɔn na Frayde. A dɔn si am ɛniwe. A bin dɔn si una pepa. Wi dɔn rivyu am na wan de. Nɔ, jɔs dat, wetin a kin aks ɔf yu, pliz go de gɛt wi di sɔft frɔnt pej ɔf di pepa. Bikɔs wi ɔlso lɛk fɔ se wi editorial kɔpi so dat pipul dɛn gɛt informed of analysis of issues. Not a problem. Thank you very much. You're welcome. Ɔrayt. So a want fɔ tɛl una tɛnki wan mɔ tɛm fɔ una jɔyn mi insay di program tide. Wi akchuali gɛt Whisper, di bren biɛn Whisper, we na Prince Coker. Ɔf kɔs, a dɔn tɛl una bɔt di kayn wok we i de du ɛn Saliu. Dɛn dɔn pruv am dis mɔnin to una. Wi nɔ nid fɔ ɛksplen egen. A tink dɛn se sinia pleya nɔ de fɛt fɔ vɛks. Ɛn na onli bad kapɛnta na in de fɛt wit in tul. Ɔntil wi mit egen, dis na di profɛshɔnal dɛn we a bin gɛt. Ɛn a rifa ɛn kɔnsida dɛn fɔ bi mi bɔs as always. Thank you very much, guys. I appreciate una. God bless una all. Thank you. Thank you for having us. Thank you. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, Mr. Coker. Thanks for having us this morning, my dear brother. And thanks to our viewers and listeners as well. Thank you. God bless una. Good day. Ɔrayt. Yeah. Wɛl, a want fɔ tɛl una tɛnki, una di viewers dɛn, una we dɔn layk, sɔbskrayb, ɛn dɛn una we dɔn shia di program. Wi aprishiet una. Ɔntil wi mit egen, mi na Sembe Pierre, the freedom fighter, de se, get yourself a wonderful day. You're welcome. Thank you. Anɔda mɔnin egen insay wi yad. Plɛnti tins dɛn de apin. A wɔnda us nyuz egen we a go yɛri tide fɔ dis wi smɔl kɔntri wi yad. Ɛniwe, bifo a go to di waala na wi yad, lɛ a jɔs go na mi kichin ɛn chɛk. A tink a mek blɔnda, a mek mistek. So kwik kwik, lɛ a du am bak. Dis program, as yu de si, de fayn so ɛvride. Di prodyusa biɛn dis program na Elias Saba. Ɔf kɔs, na in na di wɔndaful prodyusa. Sɔntɛm kin de, a kin ɔlwez tɔk ɛn a de ɔlwez tɛl una. Sɔntɛm kin de, mi bɔdi kin taya. Yu no we pɔsin dɔn de ol nɛt, i nɔ ebul fɔ slip bɛtɛ, dɔn du program na nɛt, ɛn dɛn sɔm ɔda tins dɛn de fɔ du egen. Dɛn i de jak yu ɔp bay fos, grap ɛn du di program. Pipul dɛn de wet fɔ yu. Thank you very much, guys. Thank you very much. We appreciate you, Elias Saba. Thank you, thank you, thank you. God bless you. Please keep the fire burning, okay? Thank you. Lɛ wi go. Anɔda mɔnin egen insay wi yad. Plɛnti tins dɛn de apin. A wɔnda us nyuz igen wan go yɛri tide bɔt dis wi smɔl kɔntri wi yad. Ɛniwe, bifo a go to di waala na wi yad, lɛ a jɔs go na mi kichin ɛn chɛk mi kol rɛs. Yɛs, kol rɛs, sɔm man rili lɛk fɔ it am na mɔnin. Sɔm pipul se dɛn jɔs lɛk we di it dɔn slip. Ɔda pipul se na di karo dɛn lɛk, ɛspɛshali we dɛn kuk di sup ɔ plasas we dɛn lɛk pas ɔl. So, na dat mek wi de bring to yu dis program we wi kɔl Kol Rɛs, as wi de luk at difrɛn stori dɛn na di frɔnt pej ɛn insay di nyuspepa. So, nɔ fɔgɛt to jɔyn wi 8 a.m. Salon tɛm frɔm Mɔnde to Frayde, bot Facebook ɛn YouTube, usay wi go bring to una difrɛn gɛst dɛn we de kam ɛp fɔ tɔk bɔt di nyuspepa. Wi Yad, wi yad, chanɛl fɔ di pipul, di vɔys.